Сӕрдыгон дон фаг кӕй нӕ вӕййы, ууыл Джызӕлы цӕрджытӕ рагӕй ахуыр сты. Фӕлӕ сын сӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕнынмӕ бавнӕлдтой. Хъӕууынгты ауагътой доны ног хӕтӕл. Йӕ дӕргъ 1000 метрӕй фылдӕр у. Пайда дзы кӕндзысты фӕндзай азӕй фылдӕр. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады сидынц бынӕттон цӕрджытӕм, цӕмӕй доныл ауӕрдой. Чи дзы йӕ цӕхӕрадӕттыл цыхцырджытӕ уадзы, чи та агуывзӕйы дзагмӕ бӕллы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгӕй. Ныр фондз азы бӕрц Колыты Галинӕйы алы райсом дӕр иухуызон райдайы дон ӕрбаласынӕй. Уый та уымӕн, ӕмӕ йӕм хӕдзары дон нӕ кӕлы. Сылгоймагӕн ӕнцон кӕм у, уӕлдайдӕр та дын стыр бинонтӕ куы уа, уӕд. Галинӕ хӕсгӕ цот хъомыл кӕны. Се ппӕты фаг ӕм дон никуы уыд. Ныр та йӕ цӕстытыл нал феууӕнды. Иууылдӕр сых сымбырд стӕм мӕ сымбырд кодтам роспистӕ мӕ сӕ радтам. Ныффыстам Битаровмӕ, все. Ӕвӕццӕгӕн мын рарвыста, кӕй рарвыстам кусджытӕ, мӕ сын стыр бузныг, чидӕриддӕр нын феххуыс кодта. Мӕ къӕлӕт дӕр ӕвӕццӕгӕн аудӕй баззайдзӕни. Джызӕлы уадзынц доны уӕлӕмхасӕн хӕтӕл, ауадздзысты йӕ сӕ хъӕуы дыууӕ уынгыл, Пхалӕгаты Зирӕт ӕмӕ Бӕройты Михаилы номыл. Дон дзы раздӕр никуы уыд. Ныр дон ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕй цӕудзӕн, ууыл дызӕрдыг нал кӕнынц. Сӕ цинӕн кӕрон нӕй. Хӕтӕлтӕ сты нырыккон ӕмӕ сӕ пайда кӕнӕн фӕндзай азы бӕрц уыдзӕн. Ацы куысты ацы куысты райдыдтам къуыри раздӕр. Вот, ӕмӕ мӕнӕ ацы къуыри ма иннӕ къуырийы кӕронмӕ ацы куысттӕ фӕуыдзыстӕм. Джызӕлы дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый ног хабар нӕу, уӕлдайдӕр сӕрдыгон. Арӕхдӕр цӕрджытӕн сӕхи аххосӕй. Иутӕ донӕй ӕнауӕрдгӕйӕ пайда кӕнынц, уыимӕ ма йӕ цӕхӕрадӕттӕм дӕр ауадзынц. Иннӕтӕм та доны цъыртт дӕр нӕ хӕццӕ кӕны, ӕмӕ фылдӕр хатт хъӕуы иннӕ кӕрон дон нӕ вӕййы. Ӕрмӕст хиуыл хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Къран куы нӕ сӕхгӕнай, уӕд ӕй зон, кӕмӕйдӕр дон кӕй давыс, уый. Хӕтӕл вӕййы бӕлвырд адӕмы нымӕцмӕ гӕсгӕ уагъд. Донӕй пайдагӕнджытӕ фондз кӕнӕ фараст хатты фылдӕр куы свӕййынц, уӕд ахай дӕр дон нал фӕфаг кӕны, уымӕн ӕмӕ хӕтӕлтыл сӕ фаг дон нӕ цӕуы, ӕмӕ дӕ хӕдзары къран ӕппыныдзух куы нӕ ӕхгӕнай, уӕд дӕ сыхаджы ӕнӕдон кӕндзынӕ. Хӕтӕлтӕ ивынц бынӕттон администрацийы ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады фӕрӕзтӕй. Республикон бюджет куыстмӕ ницы бар дары, зӕгъынц профилон ведомствойы. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, ног къуыри куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты, ууыл. Тагъд бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй цы хорзӕхмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сыл ӕрцӕудзӕн. Сӕ хӕдзӕртты нуазыны дон парахатӕй кӕлдзӕн. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.